bon mi trahadónan a bisa mi bai kumpra un boti whiski pa nan bebe anto ora ma yega ke boti whiski pa nan bebe a resultá ku ora paso, ma sak bòt fdk pasó no tamabie ora mi bashi un betr pa mi mes m'a mira ke boti blèk ta nèp dikon e ta nèp pasa mi ta yu krso mi no ta biba na boneiru mi ta trahakinanan pero mi ta hña ku chinesnan a kuminsá ta hasi muchu di mas ku e imitashon mundial Anto do nada um mal estar, uma lesa naquem o curpa com o produto naquem o nanta Boa, até bote whisky. A saída de bote whisky uma uma compra hoje a de black, mito, bem é pólvora de bonéiro para nanta. Quarta é black real, anto quarta é black fake. Ora porque o bote black real não, se boa, te aqui, vou, vem camera, que bo bem a câmara que nanta um barcode code. É sun real. Ora boa é bote black que o bosta que é o banho aqui na rasp, que é barcode, e se é black 8, é black de 43%. Temporário, como eu novo novo, não está bem, no black 43%. na me o e beca que eu mostrava. 43, então, agora é butter, e não tinha tight. O que O que a chinês está assim? Não há como isso, 40% do que é pero Mas, agora a turena a captar.

tá dia de eleição, mas vai com um bote de whisky no un chines, riba piska várias vezes, anto hora me bem o nome é brad e wing é só que no me digo né ambos, mas vai club, bem canganto, mais inte malanta com diarré, se si, porso é whisky é sumalho, então abo diarré então abo tu kome inte do leite base dois cups só oh, baby, pueblo me deixa bem sebo sang, hora bo sang me com um bote black, bem qualquer chinês supermercado prometo que eu vou pagar saque fora de cá então o aqui, aqui trazem de botar etá de scrap, etá de scrap esse é o whisky malu tu me boce